2012 сыллаах Амма улууһун тутаах ыанньыксыта 11 оҕолоох герой ийэ Аграфена Сутакова Россия президента наҕараада тутан турар уонна Кремльгэ аан бастакытын сахалыы саҥа иһиллибитэ. Кооператива «Битюнь», Республика Саха-Якутия. Мин тыйыс айылҕалаах саха ириттэн сылдьабын. 73 саастаахпын, 11 оҕолоохпун, балта иэннээхпин, аҕыс хос сиэннээхпин. Дмитрий Медведевтэн наҕараада туппутун кэннэ Аграфена Сутакова Кремльгэ иһитиннэрбит баҕата туолан быйыл саҥа хотон тутуллан саҕаланна. Итини сэргэ олохтоох общественность туруорсан үлэ геройун аатын иҥэрэр баҕалаахтарын биллэрдилэр. Амматтан Лия Станиславская биһиги бүгүҥҥү геройбутун кытта көрсөн сэһэргэстэ. Графина Егоровна ийэтэ күн сириттэн эрдэ күрэнэн, сүөһү көрүүтүгэр, хотон үлэтигэр 15 сааһыттан сыстан, күн бүгүҥҥэ диэри ыанньыксытынан бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Осеменение үлэтиттэн тутулуктаах пиэрмэ төрүөҕэ, төрүөх кэлиитэ үүт былаан туллуута барыта. Хаамай туллар тутаах осеменатор үлэтэ. Урукку сыллартан бастыҥ үлэлээх ыанньыксыт тириэрдиллибит былааны аһары толорон инники күөҥҥэ сылдьара. Ааспыт сыл түмүгүнэн Аграфена Егоровна элбэх үүтү ыан, былаанын толорон үһүс миэстэҕэ тахсыбыта. Үпү былаанаттан таһанаабыты түһэрбэппит, син биир киирсэбит. Ханаабыты олоччу түһэрбэппит. Аграфена Егоровна 2012 сыллаахха Кремльгэ дойду президенигэр наҕараада тута бара сылдьан, саҥа хотон наадатын туһунан эппитэ. Хас эмэ сыл кэннэ этиллибит тыл олоххо киирэн, тутуу үлэтэ бу сааскыттан саҕаланна. Кини били Медведевка баран орден ыларыгар туруорсубут маннык животноводческий комплекс туруорсубута дии. Ол онтото была быйыл маны икки хотонноох буолар, сүүс сүрбили төбөлөөх, ону икки үстүрдүн төбөлөөх буолар буолса, ол хотон была быйыл барыта хачыта көрүллэн тутуллан киирэр. Оччотугар былаана бу арыпый, отон уже норуокка аттанарынан арыпый хотоно диэн үлэҕэ киирэр. Онтон биир дойдулаахтар бөтүҥнэр бастыҥ үлэлээх ыанньыксыттарынан киэн тутталлар. Россия Петр Хаастын геройу оҥорорго бу 14 сыл 14 2014 сылтан хаһыакка суруйан турабын. Бу бачча уһуннук үлэлээбит киһи уонна дьиэ кэргэнигэр 11 оҕолоох киһи аны туран бэйэтэ оҕолоро буолла бары үчүгэй үлэһит дьоннор мантан да киһи орто дойду хайта олоруоҕай. Аграфена Егоровна оҕо сылдьан быраас буолар баҕа санаалааҕым диэн кэпсиир. Туолбатах ыра санаабын билигин быраас кыыһым уонна сиэннэрим ситистилэр диэн үөрэр. 11 оҕо тапталлаах ийэтэ, эбээтэ төрөөбүт күнүгэр эҕэрдэ эгэлгэтин тутта. Саха сирэ күнтэн күн биэриигэ Амматтан Лия Станиславская, Михаил Мшанов.